Raws li nej ib tsoom niam txiv nej tau pom na yom, ntawm no ces nws yog lub zos uas lawv hu ua teb chaws Moos Cuaj ntawm lub me me qub zos ces lawv hu ua Laj Khab no na yom. Npe Hmoob ces lawv hu ua teb chaws Laj Khab no. Cov no ces kuj yog ib cov tsev Hmoob uas peb cov kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus nyob thiab xwb yom. Ces ib puag ncig ntawm no ces puas yog Hmoob nyob tag nrho xwb, Hmoob tej vaj tej tsev ces zoo li no xwb na yom. Ho ntawm no ces nws kuj yog lawv ib lub hais tias tsev ua rau cov Amelikas uas lawv tuaj ncig teb chaws lub tej lawv tau nyob thiab yom. Txoj kev uas nej tau saib thiab nej pom ntawm no ces nws yog, cov no ces nws puas yog ib lub zos Yiv los yog hais tias nyob rau ib lub puag ncig no ces nws yog Yiv nyob coob li ntau na yom. Cov Yiv ces kuv kuj tsis paub nej tsoom niam tsoom txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas nej muab hu li cas thiab yom. Muaj ib txhia ces nej muab hu ua Qub Yib Qub Thawj no, cov no ces yog cov hais tias Yiv na yom. Ces txoj kev tsheb ntawm no yog txoj yuav mus rau pem lub zos hu ua Dej Liab thiab Kwj Qhua thiab yom. Nws kuj mus tws rau puag pem roob li nej tau saib thiab nej pom no thiab xwb. Peb cov Hmoob ces puas nyob ob cag tag nrho lawm na, cov tsev ntawm nej pom no ces nws yog tsis tseem yog Yiv nyob li ntau xwb yom. Hmoob thiab Yiv los vaj tse nyob zoo yuav xav sib xws ib yam xwb, nws kuj kho kho siab kawg nkaus thiab. Tam sim no ces peb ua tiav tag na, ces coj mus daws nyuv thiab coj mus hau lawm xwb. Cov npua me no nqaij qab na yom, zoo noj. Yog tias nqa mus xwb. Coj zoo li no yuav phuam sab. Los rau plab, los rau plab, los rau plab. Hello, rov qab nyob zoo dua rau ib tsoom niam txiv kwv tij los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nyob rau saum YouTube no dua thiab yom. Hnub no ces kuv twb li kuj rov qab tias npaj tau lub sij hawm los mus thaij clip video rau peb sawv daws tau xyuas dua lawm thiab yom. Hnub no ces yog ib hnub hais tias tshav kub tshaj plaws li es kuv kuj mus hauj lwm los ces los txog tam sim no ces lawv kuj cog cog pob kws ces kuv yuav coj peb mus thaij peb cov tib neeg nyob ze rau ntawm no lawv cog pob kws rau puag pem tej toj siab seb zoo li cas thiab yom. Vim hais tias lub caij no ces cov mus ua zog los lawv kuj mus ua zog tas lawm yom, cov hais tias nyob rau hauv tsev los kuj yuav mus cog liaj cog teb cog pob kws thiaj li tau noj thiab los yom, ces vim lub tsiab peb caug twb dhau tas na yom. Ces tam sim no kuv twb lwm kuj thov kom nej ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom kwv tsoom tij phooj ywg nej cov tias yog Tij Tsheej cov fan es kuv twb lwm ho los tuav Tij Tsheej tshooj YouTube coj los thaij es nej kuj ho pab pab caum kuv twb lwm los ua ntu zus txog rau tam sim no los kuv twb lwm kuj ua nej tsaug kawg nkaus li. Tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav zoo siab tag npaum li no thiab yom. Vim hais tias nej yog Tij Tsheej cov fan xwb los kuv los hloov ua los nej kuj nyiam nyiam thiab pab pab caum thiab, kuv kuj ua nej tsaug kawg nkaus li. Thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog hais tias ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom muam phauj pog yawg nej sawv daws txhua leej txhua tus uas nej caum caum kuv twb lwm tshooj YouTube los yog Tij Tsheej tshooj YouTube no, nej tsuas yuav muaj lub dag lub zog thiab khwv tau nyiaj tau txiaj ntau ntau thiab nej khub niam khub txiv sib sib hlub xwb no yom, kom hais tias ua ib lub neej kom tsis txhob hais tias muaj txoj kev tu siab thiab lub neej lwj siab zoo li kuv twb lwm sib mus thaij video es cov hais tias neej tawg tag thiab no na yom. Ces tsuas thov kom nej tsuas muaj lub dag lub zog khwv nyiaj khwv txiaj tau ntau ntau xwb yom. Ces tam sim no kuv twb lwm yuav tsis tham ntau lawm lauj, peb yuav mus thaij lawv hais tias ua liaj ua teb los cog pob kws thiab kub li cas thiab yom. Ces tam sim no nej caum kuv qab thiab peb mus seb zoo li cas na yom. Lub teb chaws nyob rau ntawm kuv twb lwm no ces tej no ces puav yog nras mab nras yiv tag xwb na yom. Txoj kev uas nej tau pom nyob rau ntawm no mus rau uas sab xis ntawm no mus rau pem ces nws yog txoj kev uas yuav mus rau pem ib lub pas dej uas kuj nrov nrov heev nyob rau sab Nyab Laj no thiab yom. Ho txoj kev uas nej pom tsheb dhau daws mus rau puag nrad ces hnub ci ci tuaj thiab ces kuj thaij tau tsis tshua zoo los nej kuj tsis txhob xav li cas thiab yom. Txoj kev no ces mus rau nram uas lub uas teb chaws Moos Cuaj nyob rau nrad ne yom. Nws kuj mus tau rau pem xeev uas Huj Yaj thiab mus rau uas pem xyeem Muas Tab li ntau thiab yom. Ho los rau ntawm no ib puag ncig ces lub zos no ces yog lub zos Laj Khab no yom. Yog lub zos Laj Khab uas nyob rau peb Hmoob coob tshaj plaws nyob rau ntawm no ces yog cov Hmoob nyob rau ntawm lub zos Laj Khab no xwb yom. Kuj muaj ib lub pas dej loj loj uas nom tswv tuaj ua rau peb cov Hmoob tau siv thiab, tab sis vim yog peb lub teb chaws no nws muaj dej haus huv huv ntau ntau heev li ces cov Hmoob los yog cov niam cov txiv nyob rau ntawm no lawv kuj tsis haus thiab yom, kuj ua tau teb chaws tau tuaj saib thiab zoo nkauj xwb yom. Txoj kev uas nej tau pom mus rau kawg kawg puag tim no rau tim nruab nrab tid na yom, ces nws yog txoj kev uas nkas tw ntawm no ces nws yog txoj mus rau tom ncaj ncaj ntawm no tid ces txoj no mus rau pem lawv lub pas dej uas hais tias yog pas dej thab nub Ba Tias nyob rau ntawm teb chaws Moos Cuaj no yom. Txoj kev pem no ces qhov ntug ntug kawg kawg puag pem nruab nrab no nej tau pom no ces nws yog txoj kev mus pem lub pas dej ntawd na yom, nej kuj pom pom lawm thiab. Ho los rau ntawm no ces nws kuj yog ib puag ncig uas tej roob tej hav uas nyob tau kaj lug li thiab, tab sis ntawm no ces kuv twb lwm thaij ces lub hnub ho ci rau puag tid, tag kis sawv ntxov ntxov no ces lub hnub kuj ci rau tid tuaj, ces koj muab lub koob thaij zij mus rau sab tid ces nws kuj ho nti nti lawm na yom. Ces txawm thaij tau muaj ntsis dub tsawv los nej kuj tsis txhob xav li cas rau kuv ua tub lwm thiab yom. Es nej lam nrog kuv tub lwm saib seb nws zoo li cas. Hauv no ces nws kuj yog ib lub tsev loj loj uas los yog ib qhov chaw uas rau cov Amelikas los yog cov nyob txawv teb chaws nyob rau tim nej sab Amelikas tuaj tau so thiab tau pw thiab na yom. Ces txoj kev no kuj mus rau puag nram lub teb chaws uas yog teb chaws Moos Cuaj. Nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li nej tau pom no thiab yom. Yog ib qhov uas zoo tshaj plaws li thiab ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab na yom. Tam sim no ces kuv tub lwm kuj ho npaj sawv kev coj peb mus saib lawv cog pob kws thiab yom. Ces nws yog ib qhov uas tshav kub tshaj plaws li. Ntawm no mus rau saud ces lawv cog pob kws rau puag saum hov no yog kub tsis kub mas kub tiag tiag li. Raws li ib tsoom niam txiv tej neej tsa nej pom no thiab yom, tej pob kws ces cov xub cog ces twb tuaj loj loj zoo li no lawm na yog. Twb tuaj loj loj zoo li nej pom no lawm yom. Ntawm no ces yog cov pob kws twb tuaj loj loj li lawm na. Ib tsob li no ces nws kuj twb ho dauv tw qaib tej tag lawm thiab los yog li cas los yom. Ces kuj loj loj kawg nkaus li lawm. Ces kuv twb lwm yuav coj peb nce no mus rau saud, es mus saib lawv tias cog pob kws rau saud na yom. Kuj yog hais tias ib hnub uas tshav kub tshaj plaws li ces peb kuj maj mam mus thiab xwb yom. Nyob rau sab Nyab Laj no ces noj pob kws thiab noj nplooj taub tej xwb na yom. No ces cov nplooj taub tshav kub kub kawg nkaus li ces nws tuag tshav li lawm lauj yom. Tuag tuag tshav thiab ces kuj ua rau nws cov nplooj pob kws ces ua rau nws tuag tag li no na, nej saib no yom. Tshav kub tshaj plaws li lawm, lub caij no ces yog caij tshav ntuj kub lawm xwb. Ces yuav kub ua ntu zus mus txog rau thaum lub 9 10 hli ces thiaj li mam li rov qab tsis kub na yom. Ntawm no ces nws yog kuv tij laug lawv cog pob kws yom, tab sis kuv tso lub hais tias ya ya ntawd mus txog pem ces lawv kuj nres saib saib thiab yom. Raws li nej pom no ces lawv kuj cog pob kws nws kuj fab fab kawg nkaus li thiab. Peb sab teb chaws no ces txog lub caij no ces yeej sawv daws yeej mus cog pob kws thiab ua nrau ua ntws tej lawm xwb yom. Muaj tej txhia ces muab tej me liaj tej me teb los yog tej me noob qoob noob loo coj mus pov hauv tej me liaj teb tag ces lawv kuj ho npaj rov qab sawv kev mus rau nram nroog, yuav mus khwv nyiaj khwv txiaj txog lub rau xya hli ntawd mam li rov qab npaj ntaus txiaj los rau cov nyob rau hauv tsev, es lawv ho muab coj mus ntiav neeg los mus thov neeg coj mus muab tej me pob kws tej nthua los yog mus muab tej me pob kws tej ntais los thiab. Ua li ntawd ib ntus xwb ces kuj ho twb ho yuav rov qab txog 30 lawm thiab yom. Nim no ces lub tsiab 30 ces nws kuj los txog sai kawg nkaus li thiab. Mus ti ti rau nej pom li no ces nws kuj yog ib qhov hais tias pom luag cog pob kws ua npau ntias rau hauv mas kuj zoo zoo saib kawg nkaus li thiab yom. Ces nej ho saib nej nyiam no los nej pab hais tias comment rau kuv Tub Lwm thiab. Nej nyiam kom kuv mus thaij clip video es kuv tso rau nej saib teb chaws seb zoo nkauj li cas thiab peb sab teb chaws Nyab Laj ho zoo li cas no los nej pab comment tuaj es kuv Tub Lwm mus thaij clip video ces kuv yuav thaij kom pom tej zej tej zos ib ntus ntus rau nej saib thiab es nej thiaj li tsis mob mob taub hau tej thiab los yog hais tias nej cov hais tias niam txiv uas mus tsis tau deb los laus lawm nyob hauv tsev xwb los nej thiaj li tau pom peb tej teb tej chaw nyob rau sab Nyab Laj no hais tias zoo li cas thiab yom. Ho yog nej cov tuaj tau los nej kuj ho tuaj ncig sab Nyab Laj no seb zoo li cas thiab na. Laj ris kawg nkaus li thiab yom. Hnub no ces ib hnub uas tshav ntuj kub tshaj plaws li, nej saib no yom, kub lug xwb. Nyob rau ntawm no ces ntsia pom tag nrho rau tim tej zos Hmoob los yog zos Mab zos Yiv los yog zos Nyab Laj lauj tej no yom. Kuj pom ntau kawg nkaus li nej pom no, tab sis nws ho yog ib hnub uas tshav kub kawg nkaus li lawm xwb. Yav tav su no ces pom tej tsev no ces tshav ntuj kub kub ci ntua ces zoo nkauj kawg nkaus li na yom. Cov pob kws loj loj ces twb ho loj loj lawm yom, ho yog cov pob kws tseem me ces nws yeej tseem tsis tau cog los kuj muaj. Tej no mas nws fab tshaj plaws li, nws muaj cov hais tias nrhab koob tej los yog tej no yom, los sis xyaw ces nws nrhab fab fab li xwb. Txoj kev no ces raws li kuv Tub Lwm twb hais rau nej sawv daws tau hnov lawm hais tias yog muaj ib tug txiv ntxawm los yog ib tug tij laug Nyab Laj nws tuaj nyob rau sab teb chaws tim ub tuaj pab ua txoj kev no ne na yom. Tam sim no ces sawv daws kuj cog cog los txog rau ntawm ni lawm na yom. Tshav ntuj kub tshaj plaws li thiab ces kuv pheej tias kuv yuav rho kuv lub hais tias maiv Epson 4 ntawd coj los quay os, lub uas kuv yuav ntawm tib tsheej los quay coj los thaij rau peb sawv daws saib thiaj li zoo no yom. Tab sis lub ntawd ces nws ho tsis muaj mic thiab tsis muaj daim them nyob ntsaws ces thiaj li tsis rho lub ntawd thaij. Los ces nws yog chiv kub tshaj plaws li ces chiv qhuav qhej lawm xwb no yom. Chiv qhuav qhuav no mas ris thiaj tsis hnyav na yom. Yog hais tias tsis muaj tej no ces nws yeej hnyav kawg nkaus. Lawv kuj mus rau, cog mus rau puag hauv no tag lawm yom. Kuj cog ntshe twb tag rau hauv los li lawm thiab lauj yom. Ub, muaj ib niag hluas hle kiag tsho lawm xwb las. Tsis teg li lawm, kub tas tas li. Kub tshaj plaws li, ris cov chiv no mas sab tiag tiag li na yom. Ris chiv mas tsis tag rov qab tsis mas sab tshaj yom. Ris yaj kuam ris yaj kuam li. Cog rau hauv no tag lawm ces ntshe yuav rov qab nce rau saud lawm yom. Tshav ntuj kub tas tas li thiab ces. Tshav kub tiag tiag. Ntawm no ces cog zaub ces muab cov zaub no ua liam tag li lawm. Nej faus, nej nrov nyiaj faus txhua me ntsis os. Ob peb hnub cov pob kws tsis tuaj. Tag kis no thaj thaj nco tag kis poob nws tas ne. Tsis mam hiaj tuaj. Txawm yog ib zoo nrog neb faus no dab tsi os. Tshav ntuj kub tshaj plaws li. Tsis rau chiv thiab li. Tus kiag ntses tuaj no thaij ob lub duab saum. Poj mus peb. Tau tau tau. Koj txaj txaj muag koj tus kheej puas yog? Tshav ntuj kub tshaj plaws li ces, es tej kawm no yus rau chiv mas sab tshaj plaws li. Ua ib hnub no mas sab tiag tiag li yom. Nyaj kuv ces khiav nkauj saud na yom. Yog na yom. Tas rau poob video tas. Tshav kub tshaj plaws li, puas sab? Faus li no thiab nqes mus rau hauv, faus me ntsis thiab ces tag rau hauv lawm na yom. Ces peb yuav nce hauv rau los rov qab mus rau saud. Ces thaij thiab kev rau ko taw faus xwb yom. Kuv ces rho ib sab tes faus, xam no yom, nquag dhau lawm thiab ces rho ib sab tes faus xam vim hais tias tuav qoob thaij thiab tsis muaj neeg tuav ces yus cia li faus tsis zoo faus na yom. Nyab, nyab, twb yog lam pab. Lawv cog tas ces lawv nce lawv toj rau pem lawm, tshuav cov faus ces mas lawv qab no. Lawv nce toj mus rau saum no lawm na yom, ho tshuav cov faus ces mam li maj mam lawv qab xam es thiaj li faus ces yeej faus tsis yeej lawv cov niag rau chiv li na yom. Cov ces nws muaj tauj thiab ces kuj cog rau hauv xub tauj ua rau ua dig thiab. Tau li cas ces yuav li ntawd xwb mas yom. Tam sim no ces cog tag rau hauv qab no lawm ces peb yuav nce mus rau saud es mus cog rau sab saud tuaj thiaj li yom. Tshav ntuj kub tshaj plaws li ces yeej muaj ntsis tub nkeeg cog lawm thiab na yom. Tus sab tshaj plaws, tus sab tshaj plaws rau lub sij hawm cog kws ces yog tus rau chiv xwb na yom. Tus rau chiv mas thiaj yog tus sab tshaj plaws xwb. Ho cov hais tias, cov tsis tshua sab ces yog cov hais tias cog thiab cov hais tias faus mas tsis sab hov ntau yom. Tab sis yog faus ib yam kuv tub lwm ces lawv hais tias yog me nyuam yaus xwb no na yom. Me nyuam yaus cog pob kws xwb. Saum no los neb faus lawv qab los kuv ua ntej saud lawm. Yuav xab na. Rau, cog koj yom. Yog mas yog yuav tau koj yuav pom yog. Tus faus koj hais li tsis laj faus yog. Qeej os. Xub nim peb yus haj nquag na yog. Tsis rau tias peb yom. Nyob rau cov qhov zeb no ces yog hais tias koj tsis tau chiv ces pob kws tuaj tsis taus li yom. Tsis paub cog pob kws toj siab yom. Tau ib zaug teb ces ua muaj ceem yom. Kuj no nab neb tus yuav tawm tawm na. Pw nws xwb lav tseem. Tua xov tooj li no ces maj mam muab lub xov tooj tig xwb na yom. Tej no ces puas yog roob zeb xwb, ces puas saum tej roob zeb no thaij xwb yog. Tus me ab no li ces nqa ib rab hlau thiab, nqa nab thiab. Ces tam sim no nej puas hnov npua quaj quaj, kuv yuav mus nrog lawv tua npua na yom, ces kuv tsis thaij lawm. Xyov los tua los npua xwb thiab no. Ces kuv thaij li no rau peb saib xwb, nej caum kuv qab thiab peb mus hais tias ua zaub lawm xwb no yog, kuv ces ntshe yuav mus nrog lawv ua zaub nrad thiab na yom. Qhov no ces lawv cog me ntsis li ib ob xuab moos thiab ces tag na yog, tshuav me me lawm xwb. Tib neeg coob kawg nkaus li nej pom no na yom. Tib neeg coob kawg nkaus li. Mus ua peb tug mus tias ua zaub lawm ces kuj tsis muaj pes tsawg tug lawm thiab yom. Ib zoo li yeej tsis yuav koj paub lawm os. Dab tsi os? Ua li os. Hais li os. Chim xwb. Pom tas kuas cov video tau poob tas na. Tag kis zoo tshaj poob tas xwb. Tsis muaj cov teem hlawv hlawv ces muab nws coj los hlawv li no xwb. Li no ces daj rhuv lawm na yom. Cov neeg cog kws ces lawv cog rau pem ni na yom. Pem no. Plab nws. Daj rhuv lawm xwb. Tus no mas ntshe yuav los 30 li yom. 100 pob zeb los 30 na. Thiab niag npua mas tsis noj mas yuav tsis paub ua cas kiag. Ob leeg thiaj, ob leeg thiaj. Kuv txhua sab tes pem xwb. Ntau loo dej ces kuam tiag tawg xwb na. Ib zaug qhov cub no mas yuav cia tuag kiag xwb li. Ces no tso plhuav. Tam sim no ces peb ua tiav tag na yog ces coj mus daws nyuv thiab coj mus hau lawm xwb. Tus npua me no nqaij qab na yom, zoo noj. Yaug kiag nqa mus xwb. Thiaj yuav li no yuav phua, yuav phua sab. Cov no ces yog cov zaub tsis pom zaub qaub lawm. Pom pawg lug xwb yom, iab sab plaws. Cov no ces taum paj na yom, cov taum paj uas Tij mus yuav los ib cuam yuav ua noj. Cov no ces nws yog cov ntshav npua ua cas ntshav npua yuav mus li no lawm yom, ib cov ntshiab ntshiab cuag dej lawm xwb as. Li no ces ntshe tsis tau noj los yom. Qhov nqaij ces muab tso no es mus nqa cov nrau los rau mam li los muab nws phua ob sab es mam li muab hau thiaj li. Ab ntxuag kawm mam nqa mus hau phua li as. Ntxuag kawm mam nqa mus hau phua li. Nqa kawm mus xam mas yog nqa phiab tuaj xwb. Cia mus nqa phiab tuaj. Pov vab tso. Tam sim no ces yog pab twb muab hau lawm na yog. Cov no ces cov nqaij pob txha coj los tsuav me ntsis hau xyaw cov taum paj pem no yom. Lawv twb cog tas los lawm. Tas lawm yom. Ua tes na da dej lawm. Koj tus tub Lwm TV tus tub lub tsheb na. Koj caj tus tub Lwm TV tus tub lub tsheb na. No ces kuj yog tij lub pas ntses, muaj cov ntses me me nyob rau hauv no thiab na yom. Chaw nplog tom dej loj xwb las tam sim no na. Tsis paub luam dej tsam tuag dej yom. Zaj muaj li yom. No npo tau tag los no los txhoov na yog. Hub xyov nqaij npua mas qab tshaj plaws li. Koj nej saib na yog nqaij mas qab tshaj plaws li, tej thooj mas yuag mas ua yuav chua pa lug xwb yom. Li no ces yog tias yus yog tus ua ces, yus yog tus ua ces yus ua tas ces nws twb hais tias yus twb nias nias pa txaus no yog ces nws kuj hais tias ub, koj txhoov loj dhau. Qab tshaj. Koj tias txhoov loj no lub. Loj mas. Tsis loj. Nyob no lam no thiaj qab. No qab, no tsis qab yom. Cov no ces yog taum paj xyaw pob txha sub yom. Taum paj xyaw pob txha los rau pem no thiab. Tej yias loj tshaj plaws li xwb. Ib liam tag no las, tib co twb tsheej kiag las. Twb yog cuam dej no yog twb saib ne. Nyuv kib. Cov nyuj mos yom. Koj muab txhoov me li laj tsis laj tais. Peb cov mas peb txhoov loj xwb. Pob txha mas yeej txhoov loj zog li. Qab tshaj plaws ces yog cov no na yog cov ko taw no mas thiaj yog cov qab tshaj plaws xwb na. Nej saib na yog ub, tawg pleb nrees, tej thooj ntxim qab kawg nkaus li no xwb yom. Tam sim no ces kuj rau mov tag na yog, raws nej pom no yog kuj rau mov tag lawm. Ces npaj yuav noj mov lawm xwb na yog, kuj ua li nej pom no thiab xwb yom. Ntawm no na yog, yog mov kuam daj, Ho ntawm no yog taum paj rau pob txha, nqaij npua ces muab txhoov los loj li no na yog. Ces pem no ces nws yog cov feev thiab cov mij li ntau na yom. Thiab puas noj nqaij? Noj puas qab? Pov Pheej, koj tsis noj mov los Pov Pheej? Noj mov. Tam sim no ces cov me nyuam lawv tab tom noj mov na yom. Noj mov tso huv, noj qab kawg nkaus li. Noj rau plab, noj rau plab, noj rau plab. Tam sim no ces kuj sawv daws los zaum tag los noj mov lawm thiab yom. Li no na, tib neeg kuj coob coob kawg nkaus li thiab, tab sis muaj ib txhia ces kuj tsis tau tuaj thiab yom. Noj mov kuam daj los yog mem mev xwb yom. Nej ib txhia nyaj sawv daws noj, sawv daws noj kua txob tas yom. Tso kua txob xwb nyaj kav lawv noj thiab. Ntawm no ces nws yog cov poj niam zaum no yog, kuj coob coob ces kuj nyiag zaum nyiag thiab xwb yom. Ho pem no ces kuj yog hais tias cov tias txiv neej lawv zaum hauv rooj ces lawv ho zaum rau pem no yom. Ces thiaj li zaum ua ke li no. Tib neeg coob kawg nkaus li thiab. Ces nej los zaum nrog peb sawv daws noj mov na yom.